Ja, Daniel Møller. Du dømmer til dagligt håndboldligaen i Danmark. Nu er du heroppe for at dømme Grønlandsmesterskaberne. Håndboldliga kontra Grønlandsmesterskaber. Det er ikke lige det samme niveau, som du plejer at dømme til. Hvad har oplevelsen været indtil videre? Jamen, oplevelsen har været indtil videre, at det er anderledes end hjemme i Danmark selvfølgelig, og niveaumæssigt ligger det lige en tand under Danmark, det er klart, i forhold til, at der er mere professionalisme i Danmark, og der er flere hold. Men der er en helt anden form for intensitet her. Publikum er anderledes på en anden måde. Spillerne spiller anderledes, end det, jeg er vant til derhjemme. Der er mange hurtige spillere, hvor der måske er lidt mere fysik hjemme i Danmark, så jeg synes, der er en stor forskel på den måde, man spiller håndbold på, og uden at det bare generelt er en rigtig, rigtig stor oplevelse at være på Grønland og prøve noget andet, end det, jeg er vant til hjemme i Danmark. Og hvordan er det for jer at kunne følge med, altså dømme i forhold til det, I er vant til at dømme, om der er frikast eller ej, og hvordan kampen nu udvikler sig? Ja, det synes jeg egentlig, det er meget ens i forhold til Danmark. I forhold til det, jeg er vant til, så synes jeg, vi forsøger at lægge samme linje som hjemme i Danmark med, der skal noget til at få et frikast, der skal noget til at få et straffekast. Dømme angrebsfejl ligesom, altså dømme præcis, som vi gør hjemme i Danmark, og det er det, vi forsøger at gøre her også. For lige at vende tilbage til starten af kampen her. Ja. To røde kort. Ja. Hvad skete der egentlig fra jeres, set med dine øjne? Ja, man kan sige, ude på fløjen her sker der det, at vi ser, min makker ser, jeg ser et slag i ansigtet. Og der er vi ret sikre på, at der er i hvert fald en bestrafning, der minimum hedder 2 minutter. Så er der noget tumult, hvor højrefløjen fra N48 skubber, altså laver en hævnakt på en blå spiller, som også er et rødt kort. Og så er der lidt mere tumult efterfølgende. Vi snakker så sammen og vælger at sige, at vi skal have de to røde kort. Min makker ser, at han bliver ramt med håndruden. Og når man rammer med håndroden i ansigtet eller underarmen, så takseres det til et direkte rødt kort. Havde det været, fordi det er en forsvarsaktion, så takserer vi det til et rødt kort. Havde det været slag her eller her, så er vi et blåt kort. Så er vi indberettet det efterfølgende, fordi det er slag. Men vi vurderer det til en forsvarsaktion i ansigtet med håndroden. Derfor rødt kort. Hævnakt er altid rødt kort. Derfor to røde kort. Men det var en hektisk start, det må jeg sige. Okay, og for lige at vende tilbage til din dommergerning heroppe. I er her for at give jeres viden videre, erfaringer videre til de unge dommere heroppe. Ja. Hvad er det for nogle erfaringer, I kan give videre fra det, I har oplevet før? Jeg håber, at de tager rigtig mange ting med, som vi forhåbentlig kan give til dem, og det kan være vores ro, det kan være vores måde at bruge fløjten på, det kan være vores måde at vurdere de forskellige bestrafninger på. Altså alt det, vi kan give videre, som de forhåbentlig tager til sig, de her unge mennesker, det håber jeg, de kan bruge, fordi det er jo nogle unge talenter, I har med at gøre her, og de skal gerne videre i systemet. Så kan vi højne deres niveau med 5-10% hver gang, vi er her, så synes jeg, vi har gjort en god gerning, og det er primært formålet med at være her, helt klart. Okay, i pressede situationer, der er meget intensitet i den her kamp. Det så vi med de to røde kort. Hvordan holder man hovedet koldt i sådan en kamp med så stor intensitet? Nu handler det lidt om rutine. Nu har jeg dømt i håndboldligaen i 7 år nu, og første division derhjemme i 3-4 år, så jeg har over 10 års erfaring efterhånden. Har noget livserfaring bag ved mig. Jeg er 42 år, så jeg har prøvet en del i mit liv i forhold til håndbold. Så det sker ikke tit, jeg har de her situationer, men jeg føler, jeg har en god base, at når der sker noget intenst, der er spillere, der går sammen. Hvis vi kommer hurtigt imellem, får skilt dem ad, så udvikler det sig som regel ikke. Ellers så tror jeg, vi vil have måske fire, fem, seks, syv spillere, der står og tottes derinde. Så jeg håber, at det kommer lidt på instinkt, vil jeg sige. Ja. Og normalt, der snakker I sammen i pausen. Nu har du tid til at lave et interview her, og det er jeg meget taknemmelig for. Men hvad snakker I normalt om i pausen? Det er jo typisk, om der er noget, der skal justeres. Ligesom en træner justerer sit hold i pausen, så justerer vi også. Har vi været for large ind på stregen? Har vi givet de rigtige straffe? Har vi misset nogle skridt? Har vi noget, vi lige skal optimere med 5-10% i anden halvleg også? Eller skal vi egentlig bare holde den linje og så ikke falde ned? Og så sige, nu har vi lagt en linje. Det vigtigste er at holde den. Både med, at vi kan skrue op, hvis spillerne skruer op, men også at vi kan skrue ned, hvis spillerne de vil spille håndbold igen. Det er helt klart målet hver gang. Okay, tak skal du have, og fortsat god kamp. Selv tak. Velkommen. Erni Johansen, ukua tassa Danmarkimi håndboldligami dommeriusartut maaniipput, misilittakkaminik ilissinnut inuusunnerusunut tunniussiartorlutik, ilissi tamakku qanoq atorsinnaavisi? Soorunami atorluarsinnaavagut kampit, assersuutigalugu kampit siulliit aamma uagut røde kortit marluk, blå kortillu nalaakatsigit aamma taakkua ilinniartitsisutsinni ilaapput tamakkuninnga. Tassa Daniel Møller apeqqartorpaa unammineq pikkunarseruttortoq, dommerit eqqissisimasinnaanissaq taanna apeqqutaaqataangaatsiartartoq. Taanna qanoq ilissinnut ippa? Ukua pikkorissorujussuugamik malunnarpoq ukiorpassuarni dommeriusaareersimasut. Takullugit nuannertuaannarpoq taamaattoq. Inuk, ukua dommeriusut misilittakkatigut tunniussaat ilissi inuusunnerusoq qanoq atorsinnaavisiuk? Tassa atorluartorujussuusinnaavagut, unamminerit soorlu massakkut una ingerlataat ippassarlu assut aqulluaramikku eqqisseqqissaarlutik, immaqa uagut kalaallit misilittagaqarfiginngisarput soorlu eqqissisimasumik sukannersumillu oqarfiginissaat. Taakku pikkoriffigisorujussuuaat, taakkua atorluarsinnaavagut, taavalu aamma ullaakkut naapittarnitsinni siunnersuutigisartagaat taakkua iluaqutigisorujussuusarpakka uanga, taavalu sapinngisamik misissoqqissaartarlugit unammisoqaraangat. Qanormi ilissi tassa nunarput qimallugu dommeriartorneq misigereerparsi, siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq dommeriunissinni ineriartoqqinnissaq qanoq takorloorpisiuk? Tassa una unammisaqattaarneq naammassippoq ullut marluk qaangiuppata ingerlaannaq Danmarkimut aallassaagut, Danmarkiminngaanniit taava USA-mut ingerlaqqittassaalluta, USA-mi kampi tigusilaarluta taava uteqqissaagut, taamaasilluta ullut qulit angalassalluta. Taava tulleqarpoq kisianni uani takutitsinerput aallaavigalugu aalajangerneqartussaavoq ilumut angalassanerluta, taamaammat qaquguarpiaq suli tullissaa uuma USA-nngorneq naluarpoq. Erni, nunarput qimallugu taamatut misiliiartullattaaleriarassi illit qanoq eqqarsarpit siunissami dommeriusarnerpit ingerlatiinnarnissaanut? Tassa soorunami aamma håndboldimiittuaannarnikuugama, takorluugaara suli håndboldimiinnarnissaq. Ingerlalluarniarisi. Qujan. Aajuna aajukua unammisuusut oqaloqatigeereerlutik. Avalaqqipput aajuna Aqissiarmiut aqutsisuat Akutaaneq Kreutzmann. Akutaaneq, minutsit 30 kingulliit qanoq atulersaarpisiuk? Taamatulli første halvleg-mitut atussavarput. Inuuteq Silassen Dahlip anisitaanera qanoq malugivisiuk? Asuki. Soorunami malunnarpoq kisianni allanngortinneqarsinnaanngimmat taanna eqqarsaatiginersaarpoq. Tassa taamatut marluullusi angutimmarillu paarineqaqattaarnersi qanoq qaangeriassamaarpisiuk? Tassa uku qaangeqattaartorujussuaq suttaneraarnikuuvugut uagut ilaanata. Taamaammat taamatut taakku inissalerujussuuvoq qaangeqattaarnissaanut aamma takusinnaavarput Milannikkut qasuleriartornerminni kingusinaaqattaalerput. Taamaammat 2 minutsinullu qanittuararsuanngormata suli uagut nukissaqarigatta ingerlaqqikkumaarpugut taamatut. Målimiittussat annaaseqattaarnerat qanormita nukissanik tunissutigisarpa? Soorunami oqaluuserinikuuagut suut taamatut sukkut måleriartarpat. Taamaammat iluatsilluaqqissaartoq qujanartorujussuuvoq uagutsinnut aamma kukkulaarnigut taamaalilluni annaattarpaa qujanartumik. Unammilluarisi. Qujanaq. Aamma Nagdlunguarmiut maannakkut arsarfimmut isaareersimalerput. Aajunalu Nagdlunguarmiut sungiusaasuat Niels Jørgen Jensen, minutsit 30 kingulliit, målimik nikassutaasut pingasut, qanoq atulersaarpisiuk? Tassa fløjtigut arsarnerusariaqarluta isumaqatigiippugut, aamma allaqqamut isumaqatigiissereeraluarparput, kisianni eqquutsinngitsooratsigu aasut massakkut tassa takussavarput eqquutsissanerat. Ilannguaq Johansen Storm. Kingulliat iluunut taasimassagukku. Annaassaqattaartorujussuaq qanoq eqqartorpisiuk? Pitsaanerusumik måleriarfissaqattaarniarparput massakkut. Aamma takutissagaat ilimanarpoq. Assersuinermi qanoq eqqarsarpisi? Assersuineq aaqqitassalerujussuuvoq, sassarfigineq ajoratsigu massakkut sassarfigisarniarpagut unitsillugillu. Taanna isumaqatigiissugivarput. Unammilluarisi. Ja, qujan. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Minutsit 30 kingulliit erniinnannguaq aallartissapput, unamminerup pissanganarsileqattaartup naammassiartornissaa pissanganaassaq. Nuannerluinnarpoq immikkoortoq siulleq. Takuarut. Tassa pisoq, unamminerup aallartinnerani pisoq taanna uterfigeqqaalaarutsigu. Dommeriusup Daniel Møllerip nassuiaataa imaappoq. Tassa Inuuteq Silassen Dahl kinguneqartitsiffigineqartussanngoreersoq minnerpaamik minutsini marlunni. Taama pisoqareernerata Karl Brandtip iliuusaa tassa Itummaminngaanniit tallip peqittarfia tikillugu. Tassannga eqquineq, ilimmi patissineq, toqqaannartumik, aappaluttumik, minnerpaamik takutitsinertut kinguneqartitsiffigineqartartussaasoq malittarisassaniittoq Daniel Møllerip eqqartorpaa, tassalu aamma Itummaminiunnguatsiartoq eqqormagu taanna ingerlaannaq aappaluttumik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqartoq Daniel Møllerip eqqartorpaa. Taavalu aamma tassa imminnut ajattaateqattaaleriarmata pisoq taamatut sakkortussuseqarmat taamaattumik tamarmik allagartamik aappaluttumik takutitsiffigineqarput. Aamma taanna arriitsisinnaanermi tassa takuarput. Ajunngitsumik dommerit nalileraat taanna. Tassa aamma eqqartorpaa unammineq una taama sukataarfiutigisoq aamma taamaattut takusaqarpaat. Nunatsinni dommerusartut taama ingerlateqqikkusuppaat unammineq taama sukataarfiutigisoq pikkunarsisaqattaartoq dommeriulluni eqqissisimaniarsinnaanissaq apeqqutaaqataangaatsiartartoq. Daniel Møllerip eqqartorpaa. Patrick Larsen isertitsivoq uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Immikkoortup aappaani isertitaq siulleq. Minutsit marlunngungaalersoq isertinneqarpoq, taamaatillugu målit marlunnik nikingalerput. Aqissiaq 17-eraaqqavoq, Nagdlunguaq 15-it. Taava maannakkut marluk immikkut paraneqarmata Akutaaneq Kreutzmannip eqqartorpaa taava arsamik tunioraannerup arriilisippallaarnaveersaarnissaa eqqartorsimavaat, aajunalumi Salik Larsenip isertitseriarnissaminik periarfissarsissutigigaluarpaa titarnerlu qaangerneqaqqusaanngitsoq tummarlugu pimmat Nagdlunguaq arsamik aallartittussanngortinneqarluni. Qanippallaarluni Salik inissikkami arpaffissaarulluni tunuarternerulaarsimasuuna aallaqqillunilu inissaqarnerusimassagaluarpoq. Knud Skifte appakaannissamik periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Taamaappoq. Titarnerup killinganiittut marlunngorlugit Nagdlunguarmiut misiliipput. Akersuutingaatsiarput. Aajuna. Nukittoqigami. Ja. Titarnerup killingani. Målini nikiassutaasa ataasiinnanngorsinnaavoq. Taamaasinissamulli periarfissarsinatik Aqissiaq målit nikiassutaasut amerliseqqiarsilaarsinnaallugit maannakkut tunioraannermik aallartitsivoq. Tamarmik ulapippallaaramik. Nå. Angutimmarik Kreutzmann. Quaakkami. Takoqqusaarutit arlaannik tummarluni quaakkami. Aajuna. Aamma angumaangajassinnaagunaraluarlugu. Lars Møller. Møller. Isertitaasa arfineq-aappaat. 16-17. Pissanganarsiallaqqippoq unammineq. Pissereersoq ajammagu minutsini marlunni anisitsinermik kinguneqartinneqarpoq aajuna. Taanna kiinaatigut attoqqillassimagaa dommeri ussersorami. Taanna Milan Olsenip isumaqatigerpasinngikkaluarpaa. Malik Rosing, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Ataatsimi amerlanerunertik atorluapallappaat. Sulilu minutsi ataaseq sekundillu 30. Nalluarpallaarpoq. Angalinnguatsiarami uani. Nalluarpallaareerluni. Aana, naluara tunniunnerminiunersoq imaluunniit. Ja. Asseriarneqarnermini najugasumigut eqqorneqarluni. Taamatut. Tassani immaqa Nagdlunguarmiut eqqissisimaarneroqqaalaarlutik piffissaq ingerlateqqaarnerusinnaagaluarpaat ataatsimik ikinnerugamik. Kisersuaqassiakkut atorluaqqissanerat. Aammalumi. Alfred Alaugussen Lyberth. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Aqissiaq nitteneraartillugu. Minutsi ataaseq sekundillu 30-ngajaat iluanni tassa 2-0-imik ajugaapput amerlanerunerminni Aqissiarmiut. Anders Kortsen, sakuttarneqarmat, Nagdlunguaq arsamik aallartissanngortinneqarluni maannakkut periarfissarsiorpoq. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Nagdlunguarmiut tamakkeqqipput. Anders Kortsen pissereersoq. Ja. Sakkortuallaamik sakannerina. Aqquisinnera takussavarput. Aamma suli minutsi aamma marluk ataaseq anisitaaqqittussaassaaq. Sungiusaasoq ilanngullugu. Nammineq taalliorpallaarneq pissutigalugu. Minutsit marluk. Marluk. Taama oqarsinnaavugut. Minutsit marluk, marluk. Ja. Taamaalillutik sisamaannaassapput. Målimiittorlu. Minutsini marluk. Målillu sisamat nikingallutik. Tassani aamma soorunami minutsit marluk aamma tassani. Unammineq sakkortusisaqattaarpoq. Ja, malunnarpoq. Anisitaanerit mianersoqqussunnit taaviinninnerit aajuna appakaatereersoq tigummiinnaramiuk. Ja. Lars Møller straffemik isertitseriakkani tamakkerlugit isertitsisoreerluni. Maanna isertitseriaqqittussanngorpoq. Aammalumi iluatsillugu. Uani unamminermi isertitami arfineq-pingajuat. Sisamaannaapput assersuisut. Aqissiap atorluarsinnaanissannera takussavarput. Aammalumi ingerlaannaq Ingetimmarik. Suli minutsi ataaseq Nagdlunguarmiut ataatsimik ikinnerupput. Ajunngivissumik Lars måleriaraluarpoq. Suu. Pinngitsooratimmi isertitseriarniartariaqaramik apeqqutaanerunerpa. Minutsini marlunni aamma Knud Skifte. Anisitaavoq. Akutaani Kreutzmannip eqqartugai. Taakkuunerpat maanna pillattaalersut, kingusinallattaalersutut, nalileramigit. Ja. Minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqaratarsinnaasut aajuna. Siussaq Tom Nathanielsen assiilluarpoq. Ja. Suli sekundit 22 Nagdlunguarmiut arsartut marluk isernissaannut. Assut misilittagaqarluarnini atorluarlugu sekundinik pissarsivoq 3 metererluni. Sekundit tallimat suli. Piatsialluinnaqqissaaraluarpaami. Nallunnguarmiut marluk iserput. Iluatsinneqqalaarpaa Malik Rosingip. Målinik kiassutaasut ikilisiallaqqissinnaallugit. Nallunnguarmiut maannakkut tunivaannartik aallartippaat. Milan Olsen. Torrallaavillu isertitsivoq ingerlaannarlu. 18-21. Minutsit quliiluangajaat immikkoortup aappaani ingerlareersut. Suli sekundit 25 ataatsimik amerlanerupput Aqissiaq. Arsaq. Uffarnarunartumik, ja. Soorsaalluni uffarnarunartumik. Asseraluarpaa. Nammineq isertippaa immaqa taama oqarsinnaavugut. Aap. Dommerit nerrivianni qanoq allaqqassanersoq pissanganarpoq. Nallunnguarmiut tamakkerput. Målillu nikingassutaasut sisamaapput. 22-18. Konstantin Bagatoli inissilluarlugu. Muminnermut eqqartorsimagunarpaat Ilannguaq Stork Johansen. Muminnissaq sioqqullugu arsarluaqisoq. Qanoq isertitseriarfigisassanerlugu. Målimiittut annaassilluaqattaavippoq immikkoortup aappaani. Periarfissarsioqqipput Nallunnguarmiut. Minut suli 20 periarfissarivaat uku målit nikingassutaasut pingasut. Pisoqarfiungaatsiarsinnaavoq suli. Lars Møller. Periarfissap takkutivinnissaa utaqqissuarniarsarivaat, taamaapporli una pitinnagu Angutimmarik Kreutzmann titarneq qaangerlugu tummaqqasimammat uteqallarterneqalerallassaaq. Arsaq inissilluaraluarpaa. Ja. Konstantin Bakatolip aajuna. Ilannguup talii tallisarunaramik. Ja. Taamaappoq. Nallunnguarmiut aamma immaqa sivitsornerulaarsinnaagunikkit saassussinitik suli periarfissat annerusut pissarsiarisinnaagaluarpaat maannakkut sivikitsuararsuarmik saassussereerlutik isertitseriartaramik. Assorsuaq. Målskifte. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Målit nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. Pointit pingaarutilerujussuupput uani unamminermi. Mateq allarterneqalerallassaaq. Kiagussaqigamimmi. Tassa taamaappoq aamma inoqarnermut assut kiakkami inussivik. Aqissiaq. Søren Kreutzmann. Aamma ingerlaannaq. Lars Møller. Nammineq pisoqarfioqisoq. Sinilertoqassaguni uani unamminerup nalaani tupinnassaqaaq. Joo. Tuseqarfiuvoq. Illuanut ingerlaannaq. Kapitani Kreutzmann. Uani susoqarnerpoq. Iserteriarnermini immaqa. Kisianni soorluuna kinguneqartitsissutigineqarniartoq aatsaannguaq asseeriarneq dommeri kinguneqartitsilinnguatsiarpoq. Naluara arriillisinnera angumerisinnaaneripput qanorpiaq pisoqarnera. Aajuna. Nusukkamiuk, nusukkamiuk, aap, taava tassa minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Aana aamma. Ja, aap, isertitseriarnerani. Ja. Talliminik eqqoramiuk. Minutsit marluk Nagdlunguarmiut. Akisunaaqattaarpaat. Ja. Taakku. Nagdlunguup mianersuuttariaqarpai nukiit dommerit tungaannut atornerussaarnissaat, dommerit taamatut aalajangiippata allanngortinneqarsinnaanngimmat immaqa eqqarsaatit arsaq papuunniarnissaanut sangatiallannerusariaqassavaat. Saassussinerminni periarfissarsiorput. Lars Møller. Tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Qaninnermut tunniuteriarsimassagaluarpaa. Aqissiap atorluarsinnaasanerpaa ataatsimik amerlanerunertik. Minutsit ataasinngilaarlugu suli. Unamminermi siullermi ajugaareernikuullutik Aqissiarmiut finale qanilliallangaatsiartussaassavaat uani unamminermi. Iluaniikkami. Assersuisullu aamma iluaniillutik tamarmik strafferneq una apeqquserneqarsinnaanngilaq. Suu. Akutaaneq isertitsinngitsoornikuummat angajua. Angutimmarik straffilerpoq. Isertitsillugulu. Aqissiaq 25-aartillugu. Nagdlunguaq 21-aqasoq. Suli sekundit 20-t Nagdlunguaq ataatsimik ikinnerusussaapput. Minutsit 16-it minulaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nagdlunguarmiut tamakkerput. Milan Olsen iseqqippoq. Straffiusersimanerpa qaangeraluarpaa. Ja. Appakaatillugulu kisianni isertitseriarnissamut. Ja. Arsaq tigummiveqqissaanngimmagu taanna apeqqutaaqataasinnaavoq. Massakkullu iluatsikkaluarlugu. Dommeri arsarfimmut ilaammat. Taamaattumik arsaq utersaarnera dommeri eqqorsinnarlugu. Taamaattussaavoq. Straffe. Aammalu minutsini marlunni Akutaana Kreutzmann. Aappassaa, Akutaana Kreutzmann minutsini marlunni anisinneqarpoq. Uani arriitsinnaanera takussavarput. Ja, aajuna. Unamminerup iluani imminnut taakku marluk imminnut. Ja. Unammingaatsiaramik Akutaana Kreutzmann aamma Milan Olsen. Lars Møller strafferluni suli uani unamminermi itiganngilaq. Sisimassarinnguatsiarpaa ilaa. Ja. Niua eqquinnarlugu. Ja, målimiittoq Ilannguaq Stork Johansen arsarluarpoq. Aap, una uaniuna nasseriarnermi kiinaatigut eqqutsiarmagu. Ja, taanna. Minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqartinneqartoq. Tamatumuuna Aqissiarmiut ikinnerullutik. Aammalu. Oqarsinnaavoq immaqa. Akanna annertoqarpoq. Malik Rosing annertoq. Milan Olsenillu isertitsinera atortussaatinneqarluni. Nagdlunguaq 22-qartillugu. Naluara qilusoorsimanersoq nalunngi qanorpiaq pisoqarsimanersoq. Seeqquteqarami naluara seeqquminik arlaatigut. Aajuna. Qilusoorpasittoq una, ja. Tamaviaaqigami, ja, tamarmik tupinnanngilaq unamminerup tamaanga killinnerani nukiit tamanna malugilersimassappassuk. Qularnanngivippoq tamanna. Aamma seeqquteqarami. Taanna aamma peqqutaaqataarsimassaaq taamatut sukattoorneranut. Immaqa tassani tassami ikinnerugamik taamarsuaq siusitsigisumik pisariaqanngikkaluarpoq isertitseriarnissaq Aqissiarmiunut. Piffissaq ingerlatilaarlugu. Teqeqquaniit aallartissanngorlutik sekundit ingerlarujoornissaat soqutiginerunnguatsiarlugu. Tunniuteriarneqarpoq iluatsinneqanngilaq. Søren Kreutzmannip. Aammalu atorluarpaat Nagdlunguarmiut. Isertitseqqipallannermik. Milan Olsen, tulleriinnaat marluk isertippai. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Aqissiarmiut ulapittoornerat. Niels Jørgen Jensen minutsini marlunni anisitaassutaasumik dommerinut aammaataalliorluni minutsit kingulliit dommerinut sammingaatsiaqattaarami. Ja. Mianersuutigisariaqassavagut unamminerup naligiiffioqisup naajartornerani minutsini marlunni anisitaanerit aalajangiisooqataarilarsinnaammata. Aamma annaaqqippaat Aqissiarmiut. Sali Clausenip qanoq pisoqarnera nalunngilluaramiuk dommeri suli qanoq iliunngitsoq. Silammut aallaarpoq. Aajuna utoqqatseriartorpoq. Ja, sukataaqigamik tamarmik. Aportooramiuk. Ja. Aap. Tassa Daniel Møllerip dommeriusup allagartamik aappaluttumik takutitsisup muminnermi eqqartugaa tassa taanna. Tallip peqittarfianinngaanniit assak tikillugu taamatut patitsineq allagartaq aappaluttoq. Ja. Ulapittooramik Aqissiarmiut taanna akisunaarpaat. Nagdlunguarmiut atorluaqattaarlugu. Aajuna. Sukkasuumik. Ja, aajuna. Eqqoramiuk. Aamma assortunngippaa. Ja. Aamma timersortartorpalaartumik naggaserpaa. Sukataaqigamik. Ja. Salik Larsen. Una pisoq allagartamik aappaluttumik nittaaviinninnermik kinguneqaraluartoq. Ingerlaannaq utoqqatserfigiartorpaa. Nagdlunguaq periarfissaqalerpoq nikingassutaasut målit ataasiinnanngortinnissaanut. Minutsit arlaqanngitsut qaangiummat taama isikkoqanngikkaluarpoq ilaa. Aap. Stand håndbold nuannequtaasa ilaat. David Brandt isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Taamaasilluni immaqa team timeoutertoqalivippoq. Aqissiap tungaaniit. Qularnanngilaq. Suli minutsit ataaseq sekundillu 20 ataatsimik ikinnerupput Aqissiarmiut. Ja, pingaarutilerujussuarmik suersarpoq Nathanielsen. Assut immikkoortoq, ja, immikkoortoq aappaani assut arsarluarami. Målmandi takutitsilluartut nuannivipput uani unamminermi Ilannguaq Stork Johansen mumereernermilu suersaq. Lars Møller isertitsivoq. Minutsit 25, 25, minutsit 12-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Immaqa team timeoutimut allagartaq Aqissiarmiut tunniutilivippaat. Assut minutsit kingulliit Nagdlunguarmiut arsarluarput. Aamma. Nagdlunguaq sukkasuumik saassusseqqippoq, periarfissarsiorput. Aammalu Lars Møller. Isertitseqqilluni, Nagdlunguaq siuartippaa 26-artillugu. Uani unamminermi isertitaasa aqqarngat. Team timeout. Aqissiamiit piumasarineqarpoq. Ajunngippa? Iluarsuaq. Ahai, isertut kingulliit, hej. Asuli ilaatinngilassi, hej, assut. Immissinnut tatigiinnassaasi allamik naamik. Chanceugut usaqattaarnaalaartigit. Hej, første halvleg iluatsitut uterfigilaartigit. Screeniilaarluta, screeniilaarsinnaavoq aamma angutimmaammalluunniit uannulluunniit. Pissangasoq sioqqissaasi kisianni naniinnassavarsi pissanganaq balancelerlugu taava tussavarsi taanna iluamik. Ahai, målmand, sukkatseqqilaartigu. Assut, hej. Malik isertissaaq. Ahai, forsvar, assut, hej. Tamatta, hej. Suu tassa, taasinartorujussuaq Angutimmarik Kreutzmannikkut eqqartugaat Aqissiap tunioraanera arriiliallammat. Ja. Nagdlunguup arsaq tigusaqattaarpaa. Ja. Taamaasillutillu aamma tassa maannakkut målimik ataatsimik siuarlutik. Tassa minutsit 11-it sinnilaarlugit amigaataasut Aqissiaq muminnissaq sioqqullugu kinguarami team timeout atorlugu allannguinikuuvoq. Atagu takoriartigu uani unamminerup naammassilernerani qanoq pisoqarumaarnersoq. Oqaatsit uteqqippaat taamani immikkoortoq siullermi oqaatigisatit team timeoutiminni. Unammineq nuannerluinnartoq, pissanganarluinnartoq. Angutit ukioq manna pissartanngorniunnerani unammineq pissanganarnerpaagallartoq. Naligiinnassappata suli pissanganartulerujussuuvoq. Assut. Nagdlunguaq Aqissiarlu tamarmik marlunnik pointeqarput. Søren Kreutzmann. Sunngiffivillu, nummer 39. Kaaleeraq Pavia Lyberth, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaasillutik tamarmik 26-arput. Eqqartukkatik atoramikkit iluatsippaat. Akutaana Kreutzmann marloriarluni minutsini marlunni anisitaanikuuvoq. Nagdlunguarmiut marloriarlutik anisitaasortaqarnikuunngillat, marloriarluni anisitaasortaqarnikuunngillat. Periarfissarsiorput. Nagdlunguaq, Milan Olsen. Taanna killinganut tunniuteriaraluaraat, iluatsinngitsoorpoq aamma siumut, tunniuteriaraluartoq, iluatsinngitsoorpoq Aqissiarmiunut. Siuaqqissanerlutik minutsit quliuinnaarput unamminerup naammassinissaanut. Pissangaqataasoqarnerluni. Taamaappoq. Qularnanngilaq Maniitsumi Ilulissanilu pissangarrattoqarpoq. Kaali Fleischer isertitseriaraluarpoq, Ilannguaq Stork Johansen aamma inissaminiilluarpoq. Assut målimiittut assiilluaqattaarput tamarmik. Nagdlunguup siuariartulernerani, imaluunniit angummannerani. Lars Møller isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq, titarneq qaangerlugu tummarsimammat. 26-26. Minutsit 20, sekundit 50 ingerlareerput. Søren Kreutzmann. Malik Rosing. Akutaana Kreutzmannimut. Akutaaneq. Asserneqarporli. Milan Olsenimit målimiittumillu. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput. Naligiinneq unammersuarnerit pissanganarnerulissutigiinnartussaavaat. Ajugaasut finale qanilleriallassinnaallugit Konstantin Kakatoli uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Imattaannarlu Søren Kreutzmann aamma assersuisut inississimanngitsut takuamiit aamma ingerlaannaq appakaatipallappoq. Milan Olsen ilaminut ussersorpoq nammineq taanna. Akilissaaffigalugu. Suu. 27-27, minutsit arfineq-pingasut. Unammineq sukkasoorujussuarmik illuanillu ingerlaqattaarpoq. Aammalu Konstantin Bakatoli uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq, Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuarpoq. Assorsuaq Nagdlunguamut iluaqutaavoq, Konstantin Bakatoli aamma arsarneq silataani aqulluartorujussuuaa. Kutaani Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Aammalu iluatsillugu. Unammisut naligiileqqipput. Arlaat siuartullu arlaalu angummallutik. Dommerit naggataamik siggarnissaat tikillugu soorluuna pissanganarneqarnialersoq. Aamma pasippoq. Milan Olsen appakaappoq. Titarnerup killingani isertitsillunilu. Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuaqqippoq. Aamma ingerlaannaq. Ateq aallartinneqaleraassaaq. Aqissiap atorluaqattaarpai Nagdlunguakka isertitsereeraangamik uteraangamik suli inissivinngitsut sukkasuumik arsaq aallartereerlugu putussarsiupallattarlutik. Taanna Nagdlunguarmiut iluarsariaqassavaat minutsini kingullerni. Minutserpaalussuarni anisimaqarluni Patrick Larsen maannakkut isersimaqqilerpoq. Takussavarput iserami unammineq aallartimmat sukataartorujussuulluni isernikuugami. Unamminermi minutsit arfinillit sekundillu 25-iinnartut amigaataalerneranni ukissaqarluarnini qanormi takutissavaa. Periarfissarsiorpoq. Kali Fleischer. David Brandt, Ilannguaq Stork Johansenimit atserneqarpoq. Aamma isuaniingaatsiarami. Ja, Ilannguup misilittagartunini uani takutippaa, utaqqilluaannarpaa inissilluaannarluni. Aqissiarmiut periarfissarsiorput. 29-29, minutsit tallimat, sekundillu 40. Arsaq katappaalli. Aqissiarmiut, Nagdlunguarmiut taamaalillutik periarfissarsioqqilerput. Soorlu uku tamarmik pissangaleqqasut. Assut. Aamma sukataarnikuuqigamik minut. Patrick Larseniu nukimmigut ippigisaqarunartoq. Ja. Aamma aniartoqqippoq. Kisianni uku isersimasuusut Nagdlunguami. Minutsit kingulliit ajunngivissumik suliartik naammassinikuuaat soorunami ulapilersooqattaarput. Ja. Aamma pisariaqanngitsumik minutsini marlunni anisitaasarnerit akuttusiallaqqasorujussuupput. Malunnarpoq. Unamminerup tamaat killinnerani tassa pisariaqannginnerpaatut taakku aamma inissipput. Ilannguaq Stork Johansen assiilluaqaaq. Ja. Aammalu sukkasuumik saassussineq atorluarlugu Aqissiaq. Minutsit arlallit kingulliit målimik ataatsimik kinguaqqasaqattaareerlutik Aqissiarmiut målimik ataatsimik siuarput. Minutsit sisamat sekundit 25 amigaataapput. Tassa taamaattoq unammisut nuannertartut. Lars Møller arsaq tigulluannginnamiuk. Taamaasilluni aamma inissilluarnissaanut periarfissakilliorluni. Svikinaalaarpaat aamma uani Nagdlunguarmiut. Ja. Tunioraannertik periarfissavinngornissaanut Suli utaqqisinnaanerusuuguni immaqa periarfissaq annertunerusimasinnaagaluartoq. Iluaniinnikuugami Søren Kreutzmann målimiittup assersuikkamiuk. Nagdlunguaq suli periarfissarsioqqipput. Målimik. Minutsit pingasut, sekundillu 35. Strafferlutik. Ja. Isertitseriartussanngorput. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Assorsuaq Konstantin Bakatoli arsarluarpoq aamma uani unamminermi. Iluaqutigivissorpaat. Malunnaqaaq. Lars Møller. Strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Ataaseq iluatsinngitsoornikuuaa. Tamannali iluarsivaa. Aqqaneq aappassaa. Uani unamminermi isertitsivoq. 30-30. Minutsit pingasut. Sekundit 15. Unammineq nuannerluinnartoq. Angutimmaaq Kreutzmann pissikkuni. Iluatsissinnaa. Iluatsikkajuttorujussuugaluarpaa. Aamma sivikinaarpaat. Ja, tamarmik tassa. Periarfissavinngornissaanut. Tamarmik. Ulapittorujussuupput, taama oqartariaqarpugut. Kinguaarusuttuaruteqqaarpoq. Ja. Aportaavorli. Akutaanerup misilittagaqarluarnani taanna takutippaa tassuunakkut. Atuassaartinneqarpaassaaq aamma. Orlisoqarneri tamakkerlugit. Ja. Kiaguttipilorujussuugamik. Aallarterisoqaqattaalerpoq. Tassa pikkunaq qaamita taama pikkunartigisumik assammi arsarnermut takugatta. Aamma aappoq. Minutsit marluk, sekundit 32. Tamarmillu måli 30. Assorsuaq minutsit kingulliit. Suersaq Bom Nathanielsen. Aamma qasulerneq soorluuna malunniuttoq. Ja. Sakkortussuseq. Unamminerup aallartinnerani Aqissiap arsartuisa måleriartarnerminni pigisartik. Unamminerup assoroorfioqisup taamaasinerani. Lars Møller isertitsivoq. 13-issaa. Aporput. Aqissiarmiut ulapippallaramik. Nagdlunguarmiut eqqissillutik saassusseqattaarnertik tassani. Maannakkumut siuassutigivaat Aqissiarmiut ulapippallaarnerminni. Nagdlunguup uani saassussinermi minutsi ataaseq sekundit 35. Måli ataaseq ataatsimik siuaqqaneq ilaqqiallassinnaagunikku. Minnerpaamik naligiinneq immaqa oqarsinnaavugut iluatsissinnaavaat isertitsisinnaaguni uani. Aammalu. Aammalumi iluatsillugu. Lars Møller. 14-issaa isertitsivoq. Suersarput Nathanielsenip arsaq attoraluarpaa iserporli. Suli naligiinnarneq Aqissiap angumerisinnaavaa, minutsi ataaseq tunioraanneq arriippallaalissappat. Aqissiaq arsamik aallartissanngortinneqarsinnaavoq. Team timeout. Nagdlunguaq. Naggataava. Sivitsorsalaarisiuk naammassillugu. Taamaaleriarlugu nakkartillugu fløjimut. Siuaqqavoq målimi taakku. Ila, annaasaqanngilagut. Fløj kryds, fløj kryds, og tilbage. Ajorpat, ralliseqqissuat. Taakanngaanniit suliseqqinngilaq. Hey, fløj kryds, fløj kryds. Rejs, og så til fløjen, til Lars. Forstår I? Ja. Målmandit uani unamminermi sunniuteqaqaat. Taama oqartariaqarpugut. Nagdlunguup målit pingasut aamma angullugit kinguaqqaleraluarnera. Ja. Suursarpum Nathanielsenip Nagdlunguup qataaffigivaa. Aammali ili arsamik isertitseriarniartarnerminni Ilannguup matu muminnissaq sioqqullugu matusaraluga ammaramikku. Sekundit 58. Taakku tamakkerlugit tunioraaterusaarsinnaanngillat. Qanoq iliuuseqarniartariaqarput, dommerit tallini kivissanngippagit. David Brandt. Aammalu isertillugu. Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarpoq. Sekundit 40-innanngorput. Ingerlaannaq Aqissiaq isertitsiniartariaqarput. Sekundit 30. Strafferlutik isertitseriassapput. Angutimmarik Kreutzmann. Pissanganarluinnarpoq una unammineq. Målertariaqarput periarfissaqarniassagunik naligiinnissamut Aqissiarmiut. Iluatsinngilaalli. Nagdlunguarmiut taamaalillutik oqartariaqarput. Iluanissaq periarfissarujussuaqaraluarput. Annaagamikkuli. Suli pissanganartoq. Qanoq. Sekundit 16. Suli angumerisinnaavaa Aqissiap. Ja. Nagdlunguarmiut tunuarterpata aamma tassa ingerlaannaq dommerit siggassapput. Arsarlu Aqissiarmiut pissarsiarisinnaallugu taamaammat saassussiniartariaqarput Nagdlunguarmiut. Sekundit 16. Ataatsimillu ikinnerullutik Nagdlunguarmiut. Kaali Fleischer. Kunuuti. Milan Olsen. Overtrådt, suli 5 sekundit. Sekundit. Marluk. Ataaseq. Unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq ajugaavoq. 33-aarluni. Unammineq pissanganarneruaqqissinnaanngilaq. Unammineq. Nagdlunguup arfininngorpat Nuummut unamminissaa pissanganartorujussuanngorpoq. Aamma apeqqutaaqataalluni aqagu Aqissiaq. Ja. Aamma Nuummut unamminermini qanoq naammassisaqarumaarnersoq. Unamminerup pissanganaqutigisinnaasai tamaasa aqqusaarpagut. Toqqaannartumik allagartamik takutitsiviginninnerit pingasut. Målinik pingasunik kinguaraluartut angummateqqittarput. Ja. Ataasiaannaratik. Målmandit arsarluaqisut marluk. Arsartut aamma sukataarluaqisut. Taamaappoq. Dommerit nakkutigisassaaleqinngeqisut. Taamaappoq. Aqutsilluaqaallu. Takulaassavarput kina uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqassanersoq. UIS-inni pingasunik periarfissaqarpoq. Arsartuni Lars Mølleri. Taavalu målimiittut marluk ukua. Aap. Suersarput Nathanielsen aamma Ilannguaq Stork Johansen. Nagdlunguaminngaanniit annaassilluaqattaartoq. Nummer 12, Suersarput Nathanielsen. Ja. Ajunngilluinnarpoq. Allanngueqataavoq. Ja. Aamma muminnissaq sioqqullugu målmandillu tungaanniippoq. Allanngueqataagaluarpoq. Ja. Uani unamminermi aalajangiisuunerpaavoq annaasseqattaarami unamminerup naajartornerani. Taamaalillunilu aamma apeqquserneqarsinnaanngilaq taamatut toqqaganera. Aqagu nalunaaqutaq tallimanut Nuuk aamma Aqissiaq angutini. Aamma kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut aalajangiisorujussuusussami unammissapput. Aqagu nalunaaqutaq tallimanut tanneq qulinngoriarpat Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput. Qujanaq unnuk manna pissangaqatigilluaratsigut, sinilluakkuttoorisi. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.